Assalamu alaikum. Aijja ekkán hotá hoitó mone hoór, honódin erimma video tidiyo no tuli, báiyaindóttu maf sai, dóñr beggúnore añáttu fúttu salam. Toi aijja mor video ze zeddúrot fúnoriya, eddúror mazé meérbani gorí tuáñrattu maf sai, tuáñrattu modot sai, mor video share goijjó. Bicí bicí share goijjó. 6 macór 6 tarík lóti mor bái uggúa dase India mazé dabai goittó giyé Ansarullah. Toi étar foto egana, iín óilde tar foto. Toi baade íte border hañsat táiye, maa bafor loi hotá hoiyé, añára beggúnor loi hotábattára hoiyé, íte dhála tottún dikké hoiyé. Toi mani íte Indiattú Bangladecót aái zargói diriya, dabai gorí baade. Toi thiañ maiggé, thiañ bicí, bicí lager en hoiyé, thiañ dim hoiyé, hóde ehón no laibó, Bangladecór ekule zai baade lagibó de, yá loiyum, ehón no laibó. Dhalale bóle éçe zai baade thiañ loibó de. Toi baade eén teén hoói baade íte étar hóbor nái de aijja 7ta barabor óiye. Toi maa bafe bicí haner, bicí tuar, toi étar hóbor honómikká nofar. Toi íte basi asé ki nái, íte hondilla asé de, keén halotot asé de, maa bafe bicí sinta gorér. Ói bói dañr bái, toi eçé añár lombor diya zaibó. Añár lombor óiye de mukós óiye hoór, 1, no, sorry, +148076858. Ibár mazé kol goillé añáre faiba, añí lombor ottún lekí diyum. Meérbani gorí mor video share goijjó, zeddúr faro eddúr more yíange modot goijjó. Onotorattú ar honó modot saidde noó, sirif video share goríbolla somodde. Kiyólla hoilé honó uggúa e mor gura video yían loi zodi mor báiware, mor maa bafore dórai di faijjé de óile, mor báiware tuai faijjé de óile, tuáñra yó sóab faiba. Toi yían acá gorí beggúne buzí faijjó buli. Assalamu alaikum.